Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kalimat selanjutnya yaitu setelah la ilaha illallah adalah Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Muhammadun Rasulullah. Nabi Muhammad itu bujur jadi kekasih Allah. Bujur, kada bedusta, kada eencaan. Bujuran sidin itu jadi nabi. Lalu bukti dukungan atas bujurnya sidin itu menjadi nabi satu. Semua para rasul dan para nabi wajib bersifat sidik. Artinya benar, bujur dan jujur. Apa yang bujur? Ucapan sidin. Sidin itu urangnya kada suah bedusta, mulai lahir sampai ke mati. Para nabi, para rasul. Mereka-mereka itu bila bepender jujur. Lalu kejujuran mereka itu satu. Jujur dan bujur mengaku menjadi rasul. Satu. Bujur dan jujur mengaku jadi rasul. Jadi sidin bepadah aku rasul itu kada bedusta. Aku ini utusan Allah, kada bedusta. Kanapa jadi kada bedusta? Ada bukti. Nang sidin tu nah mengaku jadi rasul tu kada bedusta, yaitu dukungan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala mendukung. Nah, Allah apabila mendukung kada mungkin bedusta. Mustahil Tuhan bedusta. Dukungan Allah bentuknya apa? Mukjizat. Jadi para nabi, para rasul mengaku sidin, unda ni rasul jar sidin. Sidin tu bujur mengaku tu apa bukti? Allah membujurakan. Allah mendukung. Apa bukti Allah membujurakan lawan mendukung? Mukjizat diulahakan Tuhan. Saat para nabi, para rasul, terutama nabi kita, kala mengaku menjadi rasul di hadapan orang kafir, ujar orang kafir, "Kami kada percaya pian itu utusan Allah." "Handak apa gerang?" jar Nabi. "Kami handak bulan nang di langit tu nah turun. Masuk, belah dua dulu, hanyar masuk ke gamis pian. Lengan kanan, lengan kiri, keluar pulang, berampit, naik pulang ke atas. Kami handak." Kalau itu ujar Nabi, nah, mun Tuhan kada umpat turun, kada membantu, ayo. Berarti sidin mengaku-ngaku kada ada dukungan. Tuhan menolongi, diturunakan Tuhan bulan. Memberi salam bulan, belah dua, masuk ke baju sidin. Hanyar orang kafir tadi percaya. Itu ngarannya mukjizat. Artinya mukjizat sesuatu nang di luar sebab dan akibat, di luar adat, di luar adat. Dengan turunnya kepada para rasul sebagai dukungan Tuhan kepada mereka atas pengakuan mereka menjadi rasul. Nah, jadi Nabi itu kada suah bedusta. Apa nang mereka pender, satu, ngaku jadi rasul. Itu kada pernah bedusta. Bujur. Apa bukti mereka tuh bujur mengaku? Mukjizat. Artinya dukungan Tuhan. Tuhan membujurakan. Musailamatul Kadzab mengaku menjadi nabi, tapi kada bujur, kada didukung Tuhan. Menambai mata urang bebangat iya. Ada Rasulullah, mata sahabat sidin Qatadah kena panah, untai-untai. Mata ni teberubut. Diambil Nabi matanya, bulikakan sidin kaya membulikakan mor tu nah. Mbah tu bebulik melihat pulang lebih tarang dari nang asal. Jadi sebelahnya nang tarang, sebelahnya tetap kurup. Nang bakas japaian Nabi tadi tarang. Itu mukjizat ngarannya. Nah, ya. Banyak mukjizat-mukjizatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai dukungan Allah bahwa Nabi itu bujur mengaku menjadi rasul. Nah, kalau kepada para wali, bukti dan dukungan Tuhan dingarani karomat. Mintuh. Karomatkah? Mukjizatkah? Maunahkah? Semua itu kudrat gawian Allah. Allah nang kuasa. Ngarannya kalau ka Nabi, kudrat Allah tu bila begawi mukjizat. Bila ka wali ngarannya karomat. Nah, bila ka urang nang ahli ibadat ngarannya maunah. Namun semenyaan itu gawian Tuhan nang Maha Kuasa. Siapa kada percaya mukjizat, berarti kada percaya kudrat. Siapa kada percaya karomat, berarti kada percaya kudrat. Siapa kada percaya maunah, berarti kada percaya lawan kudrat. Hah? Datu Kelampayan itu maambil kasturi waktu di Hadramaut sana. Waktu handak masuk ke kota Aden. Zaman itu Hadramaut, kota Aden itu masih orang yang masuk kota Aden bersyarat harus menampaiakan karamat. Bila kada menampaiakan karamat, kada diizinkan masuk kota Aden. Lalu Datu Kelampayan handak ke sana jua. Di muka lawang dicegat oleh orang. Pian harus menampaiakan karamat. Lalu sidin mengangkat tangan, "Ya sama subbi laban, walad Abdullah dakhal Aden." Hei langit, turunkan sekarang air susu hujan. Anaknya Abdullah, orang Banjar, sekarang mau masuk Aden. Turun hujan, tapi hujan susu. Itu karamat ngarannya. Amun hujan banyu ja, biasa. Ini hujan susu, jakanya wahini tu nah, bamangkat tangan hujan duit. Tapi mun hujan duit aku bapikir pang, matian kita. Dituyuknya duit recehan. Kamana belindung? Hah? Ya sama subbi laban, walad Abdullah dakhal Aden. Nang kadua, maambil sidin ke belakang tangan sidin, sekalinya menampaiakan kasturi yang gatahnya masih titikan. Berarti tangan sidin tu kemana? Kasturi itu adanya di mana? Nah, Martapura aja. Mbah melihat nang kaya itu, sudah, bismillah. Silahkan masuk. Nah, itu kota Aden. Nang ya Adana, ya Adana, ya Adan. Ai, ya Aden. Artinya kota Aden, kota para wali. Nah, terus kita, apakah mungkin dapat karomat? Bisa, amun dibari Tuhan. Mukjizat pang, itu nabi lawan rasul aja. Kadada lagi setelah nabi, itu nabi, kadada. Jadi imbah nabi kita ni nah, kadada lagi nabi. Imbah Nabi Ibrahim ada nabi, anak sidin Nabi Ismail jadi napa? Jadi nabi, ya kah? Imbah Nabi Daud ada nabi, anak sidin siapa? Nabi Sulaiman. Nah, adapun Nabi Muhammad itu imbah sidin kadada nabi. Allah lalu mematikan seluruh anak sidin laki-laki. agar menghargai Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Kalau seandainya anak Rasulullah Ibrahim misalnya tuha, gonol, kada jadi nabi, itu seperti merendahkan Rasulullah. Itu hikmat kenapa anak-anak sidin lalakian mati lagi halus semuanya. Ibrahim mati lagi halus. Hah? Tohir mati lagi halus. Hah? Berataan mati lagi halus. Abdullah mati lagi halus. Kenapa guru jar lalakiannya matian berataan? Hah? Kadada lagi lalakiannya. Supaya hikmatnya Tuhan menjaga dan menghargai pangkat dan kedudukan Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Hai orang-orang yang beriman. Allah begitu sayang dan cintanya kepada Nabi Muhammad. Anak-anak sidin yang lalakian dimatikan di masa kecil demi menghargai Nabi Muhammad. Apalagi abah mama sidin pasti masuk surga, kada mungkin masuk neraka. Allah yang punya aturan. Kalau anak-anak sidin aja sudah dimatiakan lagi halus supaya kada mempermalukan Rasulullah, apalagi abah mama sidin. Kada mungkin abah mama sidin masuk neraka. Mun abah mama sidin masuk neraka, supan Nabi. Tuhan kada mungkin menyupanakan kekasihnya. Kada mungkin mempermalukan kekasihnya. Anak sidin aja sudah diatur Tuhan. Lalu, dzurriyyat Rasulullah, Nabi bersabda, para nabi, para rasul itu andak dzurriyyat di dalam sulbi mereka masing-masing. Nabi Adam punya dzurriyyat di sulbi Nabi Adam. Nabi Nuh punya dzurriyyat di sulbi Nabi Nuh. Nabi Idris punya dzurriyyat di sulbi Nabi Idris. Adapun aku, kata Rasul, dzurriyyatku di sulbi Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Hah? Itu agar ikam tahu bahwa kalau ada hoak, hoak, hoak tuh, hoak tadi, Bang. Rasulullah kadada beisi anak lalakian. Berarti Rasulullah putus nasab dan keturunan. Berarti kadada Habib, kadada Syarifah di muka bumi. Karena Rasulullah kadada anak lalakian yang menyambung turun-temurun juriat beliau. Dusta, hoak. Hoak tuh berapa hukumannya? Ada dzurriyyat Rasul, ada para habaib, ada para syarifah. Di mana? Di sulbinya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Allah yang, Bapak Nabi yang berucap. Ana madinatul ilm wa Aliyun babuha. Nah, jadi jangan ragu, dzurriyyat Rasulullah itu ada. Ada, kalau pang kadada dzurriyyat Rasulullah, kadada. Habib kadada, Syarifah kadada. Wah, itu hoak ngarannya. Hoak. Sidik satu, mengaku jadi rasul. Dua, menyampaikan hukum yang disampaikan. Itu pun Nabi kada berdusta. Kalau pang Nabi maakal-akalani nih, nang haram dipadahakan, anu haram-haram sikit. Paji, Paji. Anak pian main duit, Paji. Astagfirullah. Menang, Paji. Alhamdulillah. Itu malang-alang. Haram, haram tuh, Bang. Halal, halal tuh. Nah, sidin bepadah A jar sidin. B jar sidin. Itu kada berdusta. Diam Nabi, itu pun hadis. Ucapan Nabi, itu pun hadis. Perbuatan Nabi, itu pun hadis. Selama tidak ada larangan dan perbuatan itu baik-baik aja, kada masalah. Zaman Nabi kada ada mikrofon, tapi bagus saja. Mikrofon nih, ini bagus saja. Jakanya kada ada mikrofon ini, nang di belakang tuh kada dangar. Aku bapander jua bubungulan. Kuciak, kuciak, kada dangar jua sampai ke belakang situ. Hah? Mobil ada zaman Nabi. Hah? Jadi turuti ja Rasulullah, jangan lepas daripada Rasulullah, beunta ai. Apa aja nang bagus? Nabi tu kada melarang nang bagus, nang baik aja tah. Nah, bagus saja. Jaka tidak, kada bakambang am Islam. Ya lah, monoton jar. Napa ngarannya? Nang tatap jaka itu tuh napa artinya? Nang kada sing ubahan lah. Napa? Nang gana aja. Baku tuh, baku tuh sama napa? Bungul jua bertaan. Nah, kaya apa nih ini? Maka ikam kuliahan. Aku nang kada kuliah nih, betakun wajar-wajar. Jaka tidak kada bakambang nih HP nih, jaka tidak mana ada kakambangannya. Zaman Nabi kada ada HP, kirim surat tuh gin. Ya Allah. Urang bahari surat sampai menyeratus dah kuitan. Nah, mangaji di Mekah nih, kirim ai surat, menghabarakan bahwa kuitan meninggal, hari itu ngirim surat sampai ke Mekahnya menyeratus sudah. Mbah dibuka telah meninggal dunia 100 hari dah berlalu, kemana jua bulik lagi. Nah, jadi para rasul itu bujur mengaku jadi rasul dan menyampaikan hukum. Nah itu, jadi bila ditakuni Mungkar Nakir kena sifat Nabi yang wajib pertama adalah sidik. Apa arti sidik? Bujur, benar, kada berdusta. Apa gerang nang bujurnya bila bepender? Bujur menyampaikan jadi rasul, bujur menyampaikan hukum. Apa bukti sidin tu bujur kada berdusta? Tuhan membujurakan. Apa bukti Tuhan membujurakan? Mukjizat. Ya, mukjizat. Mukjizat. Dukungan Tuhan. Kalau Tuhan mendukung nang luput, berarti Tuhannya nang luput. Ya lah. Nah, sama jako tah nang di dalam kubur tu nah hidup, buktinya hidup, Mungkar Nakir disuruh Tuhan mendatangi. Urang bulikan, Mungkar Nakir datang. Baapa Mungkar Nakir? Betakun. Apa nang ditakunakan? Macam-macam ai. Cuma nang jadi masalah betakun ni ka urang mati kah, ka urang hidup kah? Lalu imbah tuntung kau menjawab, "Num naumatal arus," tidurlah dengan bahagia, kaya tidur pengantin, kada karasaan subuh. Oh. Mulai Isya betutuy. Kada karasaan, "Shalah ya muslimin, shalah." Nah, setengah limaan sudah tah. Mun di luar bulan Ramadan lah. Mun di bulan Ramadan ni jam 3 gin begarakan. Kada ada nang menagurnya. Cobaan di luar bulan Ramadan ni kam. Setengah 2 tuh kuciak, kuciak di langgar, tawaki urang lawan batu, jamin ja. Nggih, barkat Ramadan ngarannya. Ini nang bacatukan nah, ayo. Luar biasanya menggaraki, habis panci rinjing kuitan diangkutnya ke jalanan. Ayo, setengah 3 bacatukan sudah, kada ada nang managurnya. Berkat Ramadan, coba di luar Ramadan. Mana sahur, bangunan, ya. Lakasi, ya. Nang mana balum bangun, garaki, inyoan bakasidah jua. Basuh, lakasi basuh. Piring cangkir, nya. Hati-hati manyalai kompor, nya. Jangan sampai kompor nang manunggui pian. Teguring. Kompor nang manunggui sorang ngarannya, kada sorang nunggui kompor. Nah, api jurang bukah keluar, padahal dapur sorang nang tabakar. Kurang bapipitih dulu. Nah, ini musim sudah uyuh lapah, kesibukan tambah, jadi kompor, apalagi nang rumah tu memasak kayu. Kayu tu dah anu, bilanya benyala-benyala, buritnya tu bebarat, bilanya nu gugur, atasnya rumbia. Nah, gugur benyala, anu ja dipantau-pantau, nah, handak turun sembahyang malam tu diitihi lu kompor, dapur, diitihi dulu, timbul kebakaran, ya tenang aja jar. Kenapa? Ada betah rumah unda pang jar. Bah, menyewa. Tenang ai. Lah, Insyaallah lawan jaka kawa pang nah, tampulu ulun ingat nah. Ada urang jar bebagi nasi sahur tu nah. Bagus ai anu diterima oleh petugas. Petugas tu sudah ada bemasak sagan inya, sudah makan sahurnya ada sudah anu diulahakan. Nah, jadi bila ada jua nang membari, maksud ulun kaya ini aja. Ada urang nang beitikaf di sini nah, julungi nang beitikaf tu, nang bulik tu nya makan di rumah. Nah, kecuali nang bulik ni kadada jua nasi di rumah. Minta ai nasi bungkus tu, namun ada aja di rumah, baik nang sagan beitikaf di sini julungi nah, inya kada membatalakan itikaf makan, kada membatalakan itikaf minum, lawan kada membatalakan itikaf napa? Bahera, kayapa handak bahera? Kada boleh jar, lagi beitikaf. Iya, nang licak masigit. Kada batal itikaf dengan makan minum tuh kada. Itikaf nang bujur tuh kan kasih bulikan, ganal aja ada kita nih ya, satumat aja itu gin, seadanya jua, sembahyang aja, sembahyang tasbih sudah ai, doanya aja. Ulun minta sebutingnya, ya Allah, bila urang wali-wali berdoa buat kami, itu aja minta ulun. Nang tapi repot Tuhan ulun. Bila urang wali-wali tuh nah lah berdoa, ulun minta sebutingnya, bubuhan wali tuh membuatakan buhan kami. Nah itu aja, tapi repot. Ampi lapah berdoa. Nya nang kaya sembahyang hajat jua tuh. Jadi nang sujud terakhir nih inya, ya Allah, doa guru. Nah, tapi repot. Guru makam kalalawasan sujud nah, adanya kada, ya Allah, doa gurunya. Nah. Allah pintar banar. Karena malam tadi jar ada, ini gin ada jua nang membagi wadai, membagi ini, membagi itu, macam-macam. Ya Allah, sian. Petugas ada nang dibari baju jua. Ayo. Baju buruk aja pang. Insya Allah. Anu berkat, berkat, berkat Ramadan. Jakanya kada bulan Ramadan daratan. Jam 2 turunan takutan tu pang. Paling bepelingau kiri kanan. Ini kada tatahu muha no sembahyang tengah malam. Lawan barang-barang berharga pian lah, jangan sampai maandak di belakang. Tas-tas tuh isinya duit, handak ditinggal di rumah, cucu nang mencuntan. Dibawa ke masigit, ara tuh maling nang mencuntan, jadi serba salah. Buat dalam anu, mun bebinian kutang pian tuh nah. Buat dalam kutang tuh, aman nam nah. Maaflah supaya kesian urang handak bari raya duit atau handak mengeluarkan zakat fitrah hilang dicuntan maling. Nah, bodoh jua tuh gelang jam tas han dimapa lagi nih supaya kita nih bujur-bujur maling bahambur jua ikam. Ih, di parkiran ada maling, di masigit nih gin ada maling. Tapi handak ku tunjuk busia luput. Nah, itu banar ai. Tasalah pulang tunjuk aku. Nah, jadi pengajian malam ini sidik artinya bujur, jujur, jujur mengaku jadi rasul, jujur menyampaikan dalilnya apa tadi? Mukjizat. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. Illallah, la ilaha illallah, sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa taqabbal thawaba ma amilna min anwa'il khairat bi fadlika ila arwah jami'il mu'minin wal mu'minat, muslimin wal muslimat, khususan ila ruhi Rasulillah wa ila arwah masyayikhina wa muallimina wa walidina wa ummahatina wa usulihim wa furu'ihim wa ila arwah man la zaira wa la zakira lahum anta a'lamu bihim wa bi asma'ihim. Awsil Allahumma thawaba dhalika minna ilaihim, waj'al fidaan lahum minan nar, fikakan lahum minan nar, wa syiraan lahum minan nar, wa itqan lahum minan nar, wa najatan lahum minan nar, bi rahmatika ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana wa lahum warhamna wa iyyahum maghfiratan wa rahmatan min indika innaka antal ghafurur rahim. Wa adkhilna wa iyyahumul jannah bi ghairi hisab. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami, sallallahu rabbuna ala nuril mubin, Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin, Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin. Wa ala alihi wa sahbihi. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dalam hatilah sahajaku puasa isuk hari daripada menunaikan fardu bulan Ramadan pada ini tahun karena Allah Ta'ala, anta ampunlah berataan. Taqabbalallahu minkum.